Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Nyiaj Tuam Lauj yuav tuaj rau saum huab saum cua, tsis muaj dab tsi na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg. Tau ob peb hnub no mas pom cov tub YouTube saum huab saum cua ua ntu zus los mus rau ib qho teeb meem uas txawv tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no tsis tau pom dua. Laus li no nyuam qhuav pom zaum no xwb. Yog li ntawd kuv yuav muab tham me ntsis raws li kuv txoj kev xav coj los mus ua ib txoj kev kawm thiab ib txoj kev paub rau peb tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv rov tom qab, es kom muaj ib qho chaw xam kev tseg rau ntawd. Qhov no mas tsis yog dab tsi os. Qhov no mas nyob rau lub teb chaws Nplog mus rau lub teb chaws Amelikas, mas tus kwv los yog tus tub Looj Lis, nws tus poj niam mas tau mus khwv nyiaj txiag rau teb chaws Amelikas lawm. Yog li ntawd mas tau mus yuav dua ib tug txiv, mas leej hlob tus yau los pheej hais tias poj niam yuav txiv yau no na. Yog li ntawd kuv tham no mas kuv yuav tham mus rau Looj Lis xwb os. Tab mas kuv yuav caw kom tag nrho yawg Npliaj Yob Lauj lawv cua kwv tij uas yog neej tsa ntawd na, yawg Tooj Loob, yawg Tooj Loob mas yog niam tais yawm txiv no, yog txiv yug os. Yog li ntawd lawv muab ua ib qho hauj lwm uas txawv tshaj plaws los mus rau ntiaj teb nraug cai yuav xyaum kawm thiab yuav xyaum coj. Yog li ntawd peb txoj kev cai liaj choj poj rhawv kab tseg yawm rhawv kev cia peb coj tsis tau. Yog li ntawd kuv yuav muab tham me ntsis raws li kuv lub siab xav. Ua ntej no kuv yuav tham ob peb lo dab neeg uas peb Hmoob lub keeb kwm ua tshoob ua kos ua ntej rau, kuv mam li tham mus rau Looj Lis na. Txheej tshoj thaum ub, niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo nkawd tshwm sim los ua neej rau lub ntiaj teb no. Niam Nkauj Iab thiab txiv nraug Oo thiaj los yug tau Lej Lwg thiab Rhwv Lwg. Yog li Lej Lwg thiab Rhwv Lwg hlob tiav Txuj, Lej Lwg thiab Rhwv Lwg hlob tiav Ci, Lej Lwg thiab Rhwv Lwg yuav ua tshoob ua kos, yuav yuav poj yuav sev no mas peb Hmoob tsis muaj ntawv txhiaj tshoob ntawv ntsig kos, tsis muaj ntawv nyiaj keeb puaj txwm los mus sib yuav. Yog li Lej Lwg thiab Rhwv Lwg thiaj ua ib siab txiav txim mus muab ntawv txhiaj tshoob thiab ntawv ntsig kos, ntawv nyiaj keeb puaj txwm, kab tshoob kev kos rau zaj yawg thiab zaj pag teb, rov qab los rau saum yaj ceeb teb no mas los mus ua tshoob ua kos. Yog li ntawd, ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam, mas peb thiaj ua tshoob ua kos raws Lej Lwg thiab Rhwv Lwg txoj kab tshoob kev kos na yom. Qhov no ces kuv muab piav me me li no na. Mas raws li kuv tau pom no mas lub hauv paus mas Looj Lis tus poj niam ntawd mus ua hauj lwm mus khwv nyiaj txiag nyob rau teb chaws Amelikas. Tab sis thaum nyob ntawm tus txiv mas tej zaum Raws li mloog mas kom yuav tsis muaj teeb meem dab tsi, zoo xwb. Tej zaum mus qhov mus ces yuav mus zoo xwb na, tsis yog hais tias ho yog ib tug neeg phem tsis tsheej haj es ho yuav mus los xyov tes yeej muaj, peb tsis nrog nej paub. Tab sis ua ntej qhov tseem ceeb tshaj plaws, yog ib tug txiv neej lawm, yus yuav tso yus tus poj niam mus qhov twg los yus yuav tsum maj mam xav, xav kom txhwb kom txhua mam tso mus. Peb ua neej nyob nyiaj txiag yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws. Yog peb yuav khwv kom muaj nyiaj txiag, ntiv tes yuav tsum ua hlwv dej, qhov muag yuav tsum ua hlwv ntshav thiaj tau nyiaj txiag. Yog li ntawd, Looj Lis tus poj niam uas Maiv Lauj na, mus rau teb chaws Amelikas mas tsis paub xyov tes yog neej tsa haub los tes yog neej tsa ntxias. Qhov no kuv tham raws kuv lub siab xav heev na, tsis muaj ib tug yuav muab lus tuaj rau kuv. Mas cia li mus yuav dua ib tug txiv lawm. Yog li ntawd, mas muab xav ntom nti los mus mas peb Hmoob tej zaum tsis hais nyob rau lub teb chaws twg yom, sawv daws los puav leej yuav coj tsis tau ntu kev no na. Los hais tias poj nrauj, poj thim, nkauj fa, poj dab yawg ntsuag, qhov ntawd kab muaj kev tos, txiv tuag ntxa hu kwj qees, los yog sib nrauj muab tshuaj dub coj los sau ntawv dawb lawm. Nrauj tas lawm, tsis yog tus txiv neeg lawm, tsis yog nws dab nws qhua lawm, ces tshav ntuj tsis peg los nws kuj txwm mus lawm tsis peg, tshav ntuj tsis taug los mus lawm tsis taug. Niam pom leej twg zoo los niam kuj txwm mus yuav, ho txiv ho pom leej twg zoo los txiv kuj txwm mus coj. Poj rhawv kab tseg yawm rhawv kev cia, nto 21 22 tiam neeg los txog rau ziag no lawm. Mas raws li peb cov laus no peb pom mas mus zoo li no xwb. Tab mas ua cas ziag no Looj Lis nkawd ob niam txiv ho zoo li no? Raws li kuv tham li kuv xav, tsis muaj ib tug ua txhab nqaj qaum, tsis muaj ib tug ua thawj coj, tsis muaj ib tug ua tus tswg. Tej zaum Looj Lis tus poj niam no yuav mus yuav tsis tau lwm tus txiv. Tsis tas li ntawd los nws tus txiv ntawd tej zaum yuav tsis muaj rab peev xwm, yuav los txhav luag poj luag sev, yuav los yuav luag poj niam me nyuam. Txawm hais tias ntiaj teb no neeg hais tsis tau los kev dab kev qhua tsis mus li ntawd. Saud muaj lub ntuj, hauv muaj daim av, nruab nrab muaj huab cua, lej lwg thiab rhwv lwg twb rhawv kab rhawv kev tseg huv tib si lawm. Poj nrauj, nws muaj nws tshoob poj nrauj, poj ntsuam, nws muaj nws tshoob poj ntsuam. Zoo li no na, tsis zoo li tus tsiaj. Raws li kuv muab mloog mus mloog los lauj no mas, yog sab uas Maiv Lauj neej tsa quab yuam, Maiv Lauj mus yuav lwm tus xwb. No zoo li no na. Tab sis mas raws li cov tub YouTube lawv tham es yus muab mloog muab coj los ua ib txoj kev kawm, coj los ua ib txoj kev xav. Yog li ntawd, peb tau hnov yawg Ntsuab Xwm Xyooj cov lus lawm. Puas yog? Yawg Ntsuab Xwm Xyooj cov lus Mas yog ib co lus uas nyob rau lub ntiaj teb no tsis hais haiv neeg dab tsi, tsis muaj ib tug yuav coj tau, tsis muaj ib tug yuav yuav tau. Yog li ntawd qhov no mas kuv muab tham tso tseg li no na. Zaum no kuv tig los mus tham rau ntawm uas Looj Lis na. Thov txim ntau thiab ua tsaug rau txhua leej txhua tus. Kuv tsab xov no kuv yuav fi kom mus ti rau Looj Lis nyob rau teb chaws Los Tsuas. Nej lub neej yav tag los lawm tej zaum yeej zoo xwb no mog, koj tus poj niam los tej zaum koj yeej hlub xwb. Tab sis mas yeej vim rau qhov ntawm uas ua li luag tej laus hais, yus tsuas paub yav tas los lawm xwb, yav tom ntej yus tsis paub. Txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj, yog yus muaj laj lim plab plaws, ces yus txiv neej yus mus khwv thiaj tsis muaj teeb meem. Poj niam yuav khwv los khwv nyob rau hauv yus zej yus zos, yus teb yus chaw xwb, qhov no tsis yuam leej twg kom txawj khwv xwb. Tab mas zaum no koj muab koj tus poj niam no tso mus rau teb chaws Amelikas na. Teb chaws Amelikas mas hais qhov ncaj sim tias thov txim ua ntej. Cov zoo mas lawv zoo tshaj na, tus phem mas phem tshaj plaws neeg ntiaj teb no. Zoo li no na. Cov uas mus nyob rau teb chaws Amelikas lawv xub mus rau teb chaws vam meej, tsis yog lawv ruam li peb cov neeg nyob tom qab no. Lawv mus txog rau lub teb chaws vam meej lawm, lawv mus kawm txuj kawm ci, kawm ntaub kawm ntawv, kawm kev txawj kev ntse. Lawv ntse tshaj peb cov neeg poob qab no lawm ntau npaug. Zoo li no na. Tsis tas li ntawd los lawv lub teb chaws tsis yog tias yuav mus nyob mus luaj teb ntov ntoo coj los ua noj ua haus li peb. Lawv mus nyob khwv nyiaj txiag raws lawv lub tswv yim, lawv lub hlwb no xwb na. Tsis tas li ntawd los lub teb chaws nyiaj txiag muaj nqis nyob rau teb chaws Amelikas nws me xwb tiag, tsawg xwb os. Tab mas muab siv, muab pauv los mus rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj mas tau ntau nyiaj. Zoo li no na. Tab sis mas txawm li cas los txog txij no lawm, ntuj kawg xub zeb, teb kawg xub ntoo lawm. Zaum no koj tus poj niam Maiv Lauj no txawm zoo li cas, txawm nyob hauv koj lub siab, nyob hauv koj lub zeem muag, nej txoj kev txij kev nkawm, noj sib hlub haus sib cev, los tu tub tu kiv, ib tug ntxiv ib tug, ib tug ntxhua ib tug, los txog rau hnub no kom koj muab xav hais tias ib yam li txoj kev npau suav uas yus ua npau suav es yus tsim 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 dheev los no tsis yog xwb na mog. Txawm hais tias koj yuav teej nog tij tswv hais kom tau koj tus poj niam no rov qab los ua koj tus niam tsev los tej zaum yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi rau koj lawm. Peb ua neej nyob peb tsuas xav yuav tus zoo xwb, peb tsis xav yuav tus phem. Peb xav nyob zoo, peb tsis xav kom muaj xyob txhiaj. Zoo li no na. Txawm hais tias los los qhov neej tsis sov siab lawm. Tus poj niam no muab yus tua ib tiag, lub qhov nqaij ntuag nrees muaj ib dos no rau lub teb chaws saib, rau lub teb chaws no ntsia lawm. Tsis tas yuav khuv xim, tsis tas yuav hlub yuav tshua txog nws li lawm. Muab nws xam hais tias nws tuag ntawm yus lawm. Muab xav li no xwb, ces yus lub siab yuav kaj xwb, yus lub siab yeej yuav zoo xwb. Cov poj niam uas zoo li Maiv Lauj no, koj txawm hais tias teej nom tej tswv mus hais tau nws rov qab los nrog koj nyob los ib tug los ua neej tsis sov siab lawm, ob tug los hnub no nws tsis mus, lwm hnub nws yeej yuav rov qab mus xwb. Nej lub neej yuav liam, nej lub neej yuav xiam mus xwb. Ib tug txiv neej yawg lawm kom koj nco ntsoov hais tias lub ntuj tsis tau kawg xub zeb, teb tsis tau kawg xub ntaus. Txiv neej tsis tas rau yus poj niam haj tseem tshuav coob. Yus mam mus tiv dua yus lub neej tshiab, mus yuav dua lwm tus. Qhov ntawd nws thiaj yog ib qho chaw tseem ceeb nyob rau yus lub neej. Ho ntawm koj tus poj niam uas Maiv Lauj no lauj, no ces raws li peb cov laus no peb xav hais tias tag nrho lub qab ntuj khwb no tsis muaj ib tug zoo nkauj npaum li ntawd, tsuas yog Maiv Lauj mas thiaj zoo npaum nkaus huab tais zaj tus ntxhais ntxawm uas zaj nchuav los hais kiag rau koj tias tus no peb tsis nrog koj khuv xim, peb tsis nrog koj tshua. Kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum koj yuav xav tau li kuv hais no thiab. Zoo nkauj mas zoo nkauj tiag, tab nws lub siab tsis zoo na. Peb ua neej nyob mas peb tsuas yuav tus siab zoo xwb. Peb xaiv txij xaiv nkawm peb tsuas xaiv tus hlub yus, nws lub siab npuas yus muaj kev sib hlub. Txawm tias ib hnub haus peb diav dej kub los yus tsis chim tsis tu siab rau yus tus poj niam. Ho yog tias nws txawm tias zoo nkauj npaum li zaj nchuav los nws yog ib tug niag neeg lim hiam, ib tug neeg xyob txhiaj. Tus no ntog tsis tau yus nyob ua neej. Ua neej los yuav tsis tsheej cuab ntseg yim, es kom koj txiav txim siab muab tso pov tseg. Tab mas muab xav ntom nti los rau saum peb Hmoob txoj kev cai liaj choj no mas tsis hais nej tsis hais peb cov nyob teb chaws Nyab Laj no na, tsis hais nyob lub teb chaws twg, nyob teb chaws twg los kuj coj ib yam. Teb chaws Nplog mus rau lwm teb chaws los rau teb chaws Suav teb chaws Nyab Laj no, Hmoob mus yuav Suav tsis yog tsawg, Suav yuav Hmoob, Suav tsis txheeb, Hmoob yuav Suav, Suav tsis tas. Yeej txawj sib yuav os, tab mas txoj kab tshoob kev kos yuav tsum yog Suav tuaj yuav Hmoob ntxhais lauj, no ces yuav tsum ua tshoob ua kos raws li Hmoob. Yog Hmoob mus yuav Suav ntxhais lauj no ces yuav ua tshoob ua kos raws li Suav. Zoo li no na. Tab mas raws li peb cov laus no mas peb twb paub lawm, koj cov neej tsa uas yawg Ntsuab Xwm mas nws yog Hmoob Xyooj os. Yawg Npliaj Yob Lauj thiab yawg Tooj Loob nkawd mas tej yog koj neej koj tsav na. Lawv twb hais tias lawv mus nyob rau teb chaws Amelikas mas lawv coj raws kev cai Amelikas. Lawv tej poj niam txawm tias leej twg nyiam los kuj txwm tuaj coj mus xwb, lawv twb hais tau li no. Ho lawv yuav nyiam yuav yuav leej twg poj niam los lawv tsuas paub yuav no xwb. Tab lo lus no ntiaj teb siv tsis tau. Tsis muaj ib tug neeg yuav tso cai. Qhov no koj tus uas ua kwv los yog ua tub Looj Lis nyob rau teb chaws Los Tsuas, peb cov laus no nrog koj tu siab heev. Qhov twg los tim koj ua ntej, nej lub neej thiaj liam. Yog poj niam yus tuav rawv ntawm yus tes, nws yeej mus tsis tau qhov twg. tsis tau kev tso cai ntawm yus ua txiv ces tej zaum nws yuav mus tsis tau. Ho yog nws cuaj kaum yuav hla yus ua txiv no txoj cai mus rau lwm qhov, tus poj niam ntawd ntseeg tau hais tias nws lub siab yeej tsis npuas yus, puas yog? Yog nws lub siab npuas yus ces nws yeej yuav yus lus lawm. Yog nws tsis yuav yus lus ces hais tias nws lub siab yeej tsis npuas yus lawm. No ces txog txij no lawm ces kom koj tsis txhob tu siab. Tab mas raws li kuv niag laus mas kuv xav mas rau saum kev cai hais, saum txoj kev txoj cai kuj txwm hais, tsis hais teb chaws yuav hais yus. Tsis tau sib nrauj hmab tu nrhawv hluas tu nrho, nws muaj peev xwm muab yus plaub hau tsuj nthi tuaj nruab av, nqa pam nqa lev mus kauv lwm tus pw, nrog luag pw. Ua no mas nws saib yus tsis txhij txiaj, saib yus tsis muaj nuj nqis, tsis tub qaug yus kom tub qaug lub ntuj lub teb, tub qaug tej nom tej tswv, tub qaug lub teb lub chaw. Yog muaj kwv muaj tij ntse kuj txwm hais, hais tau nws ib teg nyiaj los kho yus qhov ntawd thiaj muaj nuj nqis. Raws li kuv niag laus kuv xav, ho yog hais tias koj cia ntsej lag muag dig nyob lag mees li xwb los thiab tsis los los tsis hais lawm no ces 100 leej qhuas yus los 10 leej los yog hais yus thiab. Kuj txwm hais, noj tsis tau yuav tuag hais tsis tau yuav swb. Kuj txwm hais, tsis tau ntaus kom tau me, tsis tau ib qho kiag los yus hais kawg yus tswv yim tsis tau lawm los teb chaws los tias o, los tuaj txhav tus ntawd tus poj niam mas no kom hais kawg, tab vim nom tswv tsis pab teb chaws tsis pab mas no thiaj hais tsis tau. Qhov no yuav kom tau ib lub zoo koob zoo li no na, mas yog ib txoj kev uas tu siab thiab uas txawv tshaj plaws. Txoj cai no tag nrho lub qab ntuj khwb no 21 22 tiam neeg los lawm, tsis muaj tej no na. Peb ua neej nyob los txawm yog ntshai rwg tsam ua tsov ua rog sib ntaus sib tua, koj pom kuv poj niam zoo nkauj koj tuaj txeeb kuv poj niam, kuv pom koj poj niam zoo nkauj kuv txeeb koj poj niam. Ua no luag thiaj li tsim nom tsim tswv los kav, tsim teev tsim tsi los luj. Qhov no muaj ib txoj dab neeg zoo tshaj plaws. Thaum poj mab dub thiab yawm suav doog nkawd los tsim tau lub ntiaj teb no lawm, yog li lub ntiaj teb no loj ti ua loj, dav ti ua dav, deb ti ua deb. Yog li poj mab dub thiab yawm suav doog nkawd thiaj li muab cov neeg no coj los faib nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no. Thaum ntawd mas sawv sib ntaus sib tua, sib txeeb dej av teb chaws, lub teb chaws tsis tiaj tsis tus. Poj mab dub thiab yawm suav doog nkawd thiaj li txua teev tsim teev coj los luj, tsa nom sawv los kav. Tab thaum uas hais tias tsim tau teev los luj lawm, tsa tau nom sawv los kav lawm, haj tseem sib txeeb teb sib txeeb chaw sib ntaus sib tua ua tsov ua rog, ib txheej dhau ib txheej, ib tiam mus dhau ib tiam, toj txog rau hnub no teb chaws twb thaj yeeb lawm, teb chaws twb vam meej lawm. Es ua cas zaum no yawg Tooj Loob thiab yawg Npliaj Yob thiab yawg Ntsuab Xwm lawv cov ntawd es lawv mus kawm kev kawm cai qhov twg los ua? Yog lawv mus kawm dab teb los, los yog lawv mus kawm saum ntuj los? Tab peb yeej paub tias saum ntuj lawv tsis tso cai ua li ntawd. Ho dab teb los neej coj li cas dab yeej coj li cas os. Dab tsis coj txawv neej, neej tsis coj txawv dab na. Neej thiab dab coj tib tug cai. Yawg Ntsuab Xwm thiab uas yawg Tooj Loob lawv ho mus kawm tus cai no qhov twg los ua, yus tej tub tej ntxhais tuaj txog yus no yus ho muab muag mus rau lwm tus. Los tej laus twb tias yus quas tub quas ntxhais ces yus tsuas quas ib zaug xwb no ne, yus tsis quas pes tsawg zaum, yus tsuas noj ib zaug nqi xwb. Lub ntuj daim av tsis pub yus noj ob tom peb tom nqi, yus tus ntxhais ntawd na. Yus muaj tub yus yuav yuav nyab, yus muaj ntxhais yus yuav quas, yus yug rau luag, luag yug rau yus. Peb ua neej nyob mas zoo li no. Tab mas zaum no peb cov laus no mas peb xav kom uas cov neeg uas nyob rau teb chaws Amelikas, cov kwv tij phooj ywg, kwv tij neej tsa uas nyob rau lub teb chaws Miv, teb chaws Amelikas ntawd, nej ua ib daim video tawm tuaj rau saum huab saum cua tuaj rau peb cov neeg poob qab nyob rau tom qab no, es kom peb paub qhov tseeb, peb paub lub hauv paus, peb pom qhov meej, poj rhawv kab tseg yawm rhawv kev cia, Hmoob kev dab kev qhua, poj coj noj yawm coj ua. Qhov zaum no yawg Ntsuab Xwm thiab yawg Tooj Loob thiab yawg Npliaj Yob lawv ua no, saib lawv mus kawm qhov twg los, lawv ho los coj li no los ua li no, los tho ib txoj kev no rau ntiaj teb no taug. Tam sim no ntiaj teb tsis tau muaj neeg yuav taug nkawd txoj kev no na. Me tub Looj Lis na, kwv Looj Lis na. Koj ua tib zoo xav, tswj koj lub siab kom txias txias, rub koj lub siab kom ntev ntev. Ua neej nyob tsis tas rau yus tib leeg, yus tseem tshuav kwv tshuav tij. Tsis tas li ntawd tshuav nom tswv. Nyob teb chaws twg puav leej coj tib tug cai, kuj txwm mus hais. Nws muaj peev xwm mus yuav lwm tus lawm los nws them ib teg nqi rau yus, yus coj mus yuav ib tug los nyob nws qhov chaw. Rau peb cov laus no peb xav mas mus txoj kev no xwb. Ho koj txawm hais tias mus ua tau tus poj niam qhov rov qab los nrog koj nyob los koj yuav poob nyiaj txiag na, poob tsiaj txhu na. Koj yuav tau mus thov txiv neeb txiv yaig tau ua neeb ua yaig kho ne. Tus poj niam no ua sub ua vij ne, ua swv ne, ua sob txhiaj ne. No mus yuav nws tus txiv do hau ntawd los luag coj mus lwm qaib, luag coj mus hu plig, luag coj mus laig luag poj luag yawg lawm, cob rau luag poj luag yawg lawm. Zaum no nyob tsis yog koj neeg, tuag tsis yog koj dab lawm. Kom koj paub thiab koj to taub, ciaj yog lawv neeg, tuag yog lawv dab lawv qhua lawm. Tab mas koj txhob tu siab na, koj kwv luag ntxhi, tiam no nws tsis tau mus nyob nws lub txim los lwm tiam nws yuav mus nyob nws lub txim na. Kom koj nco ntsoov, peb paub lawm. Hnub twg tag nws lub lim txwv, nws mus rau sab ntsuj plig los muaj nom muaj tswv. Los yog tias koj tus poj niam no koj ua neej nyob mas koj tus txiv neb tsis tau sib nrauj na, tab mas koj lub siab tsis zoo, koj cia li khiav ntawm koj tus txiv lub xub ntiag mus yuav dua lwm tus txiv lawm. Zaum no koj ua neej nyob saum yaj ceeb no, koj them tsis tau tas nqis, koj txoj kev txhaum tsis tau tas. Zaum no koj yuav tsum los mus nyob koj lub txim rau yeeb teb kom tag ib tiam, peb li tso koj mus thawj thiab thawj thwm. Kom koj nco ntsoov, nws yuav mus raws txoj kev no na koj tus poj niam na. Tsis tas li ntawd muaj tej zaum mas yeej npam kiag ntawm qhov muag ntag. Cov poj niam thiab cov txiv neej uas siab tsis zoo coj raws li koj tus poj niam Maiv Lauj thiab nws tus txiv Do Hau ntawd, nkawd mus ua neej yeej tsis sov siab. Ib nqag yeej tsis nto ntuj, ib nploog yeej tsis hlav nto ntsis. Peb nrog koj zoo siab xwb, peb tsis chim, thiab peb thov kom koj cia zoo siab xwb, peb tsis pub koj tu siab, peb tsis pub koj chim, tsis pub koj nco na. Hnub no kuv niag laus, kuv yog Nyiaj Tuam Lauj, kuv yog Hmoob Lauj na, nyob rau teb chaws Nyab Laj. Yog yuav muab hais lub xeem mas kuv yog yawg Tooj Loob thiab yawg Npliaj Yob lawv xeem na. Peb sib ntsib li no xwb, muaj sij hawm no los peb mam rov qab sib tham dua. Ho yog hais tias nej cov ua kwv los yog me tub me nyuam, nej ho mus taug tau nuj hais tau nqi lawm no los txiav txim siab. Yus nyiam leej twg los yus mam rov mus yuav dua. Poj niam tshuav coob tshuav ntau, yog teb chaws Nplog koj tu siab dhau lawm koj tsis yuav no los tuaj nrhiav Nyab Laj teb na. Zoo siab sib ntsib li no xwb na.